Pimpon, de Pierre Bertrand et Susanna Rumi, édition utopique. En cette belle journée de printemps, la grande forêt semble endormie. Pourtant, tout en haut du vieux chêne, dans le nid douillet de monsieur et madame Jolie-Trille, règne une certaine excitation. « Je crois que c'est pour demain, » chuchote la future maman en regardant son œuf tendrement. Je l'entends déjà taper sur sa coquille. « Comme je suis fière, » renchérit son mari. « Je suis sûre que notre enfant aura le chant le plus beau, le plus éclatant, le plus merveilleux de tous les oiseaux de la forêt. » C'est que, chez les Jolie-Trille, chanter est une affaire de famille. D'ailleurs, monsieur Jolie-Trille est un professeur très réputé. Le lendemain matin, aux premières lueurs de l'aube, la coquille se fendille enfin. Tout étonné d'être sorti de son œuf, le nouveau venu regarde ses parents avec admiration. « Mon chéri, nous avons un fils. Comme il est mignon !» s'émerveille son mari. « Gousi, gousi, gousi. Alors, qu'est-ce qu'on chante à son papa chéri ?»« Pimpon !» répond aussitôt le petit oiseau. Grand branle-bas dans la forêt, on accourt de tous côtés, réunis autour du nid, Trinduc le grand-duc, Trop-petit et Petit-Trot les moineaux, Lamzidecker le pivert, Bec, Asson le pinson, Big, Balaise, l'aigle, Gondole, la cigogne et Fofolle rossignol en sont tout renversés. « Que se passe-t-il? Alerte atomique? J'ai entendu un hurlement, c'était vraiment terrible. Un monstre, il y a un monstre dans la forêt. Taisez-vous !» leur répond maman Jolie-Trille, quelque peu agacée. « C'est mon petit. Il pousse son premier cri. »« Et quel prénom va-t-on lui donner ?» s'inquiète papa Jolie-Trille. « À mon avis, » répond malicieusement son épouse, « c'est tout trouvé. Nous l'appellerons Pimpon. » Quelques semaines plus tard, Pimpon a déjà beaucoup grandi. Et papa Jolie-Trille tente désespérément de lui donner ses premiers cours de chant. « Do, ré, mi, fa, sol, la, si, do, les Jolie-Trilles sont les plus beaux. »« Pimpon, pimpon, pimpon !» répond aussitôt le petit oiseau. « Mais quelle catastrophe !» se désole son papa. « Il ne sera jamais prêt pour le grand concours de chant des oiseaux de la forêt. » « Laisse-le tranquille avec ça, » s'agace son épouse. « Il n'est peut-être pas doué pour chanter, tout simplement. »« Mais ma chérie, mon père était chanteur, mon grand-père était chanteur, mon arrière-grand-père était... » « Eh bien, si notre fils n'est pas chanteur, il fera autre chose, voilà tout. »« Il n'en est pas question, » s'insurge le papa de Pimpon. « Chez nous, le chant est une tradition, un talent familial, et foi de Jolie-Trille, mon fils chantera, que ça lui plaise ou pas. » Pimpon se sent très gêné. Il n'aime pas quand papa et maman se disputent, surtout quand c'est à cause de lui. Le jour du grand concours de chant est arrivé. Tous les oiseaux se sont rassemblés dans la clairière de la forêt. Pimpon, très impressionné par tout ce monde, se cache derrière son papa. « Et maintenant, » annonce Lamzidecker le pivert, « nous appelons sur scène, je veux dire sur scène, le jeune Pimpon Jolie-Trille. »« Vas-y, fiston, » l'encourage son papa, « donne tout ce que tu as. » Et quand il arrive devant son public, Pimpon ne sait pas quoi dire. Tout ce monde qui le regarde. Mais son papa est là, juste au premier rang. Oui, c'est ça, il doit faire plaisir à son papa. « Alors » s'impatiente le pivert, « tu nous chantes quoi, mon petit ?» Pimpon ferme les yeux. Il prend une longue inspiration et lance un glorieux « Pimpon !» Quelle tempête! Même madame Fofolle rossignol en a perdu son chapeau. On s'ébroue, on se secoue, on se relève, mais une fois l'effet de surprise passé, des voix s'élèvent dans l'assemblée.
Pompon, lui lance Pépi trop et trop petit. T'as avalé une sirène de pompier? C'est sûr, hein, rajoute Gondole la cigogne. Il a même avalé le camion tout entier. Et tout le monde éclate de rire. Mais Pimpon ne trouve pas ça drôle du tout. Monsieur Joli-Trille non plus. Furieux, le voilà déjà qui file vers sa maison. « Papa! Papa !» crie Pimpon en courant après lui. Ce dernier ne répond pas. Jamais il n'a subi une telle humiliation. Jamais on ne s'était moqué du chant d'un Joli-Trille. Il espérait un fils talentueux et il se retrouve avec un klaxon de vieille voiture. De son côté, Pimpon se sent tout triste. Il voit bien que son papa est très déçu. Il voudrait lui dire quelque chose, mais à quoi bon? Tout à coup, une ombre rousse glisse derrière un buisson. « Papa, attention !» crie Pimpon. Trop tard. Tout absorbé à ses sombres pensées, Monsieur Joli-Trille n'a pas vu venir le danger. D'un bond, Renard saute sur lui et l'emprisonne entre ses dents. « Lâche mon papa, espèce de vieux balai tout rouillé !» s'égosille Pimpon. Mais le monstre s'enfuit déjà sur le chemin. Aussitôt, Petit Oiseau se perche tout en haut de grands sapins et hurle à tue-tête « Pimpon, Pimpon, Pimpon !» Tiens, ricanent les moineaux, notre petit Pimpon se prend encore pour un clairon. Mauvais temps assuré, persifle Lamsidécaire. On va avoir de la pluie pour toute la journée. Moi, j'en ai ras-le-bol de cette crécelle à répétition, s'indigne Fofolle-Rossignol. Regardez, toutes mes plumes sont froissées. Y a qu'à lui clouer le bec, coupe Big Balèze, comme ça, on sera tranquille. Ouais, c'est ça, reprennent tous les oiseaux. Donnons-lui une leçon au petit maigrichon. Allons-y. Quand ils arrivent auprès de Pimpon, celui-ci est en pleurs. « Mon papa !» sanglonne-t-il. « Le renard a emporté mon papa, je vous en prie, aidez-moi !» Malaise dans l'assemblée, tout le monde se sent un peu gêné, quand tout à coup... « Je le vois !» s'écrie Gondole la cigogne. « Il court là-bas, sur le chemin !»« À l'attaque ! En rang serré et pas de quartier !» tonne Big Balèze. « On va lui faire la peau au grand rouillé !» Dans sa fuite, Renard ne voit pas fondre sur lui une tornade bruyante et multicolore. « Je vais lui picoter le derrière à ce sac à poils !» jubile Lamsidécaire. « Et moi lui tirer la queue !» rajoute Gondole. « Eh, Busapuce, on va te chatouiller le museau !» ricane Pépi trop et trop petit. « Moi, je vais lui ratiboiser le menton !» persifle Bécasson. Quelle bataille, mes amis! Le renard est complètement débordé. En voulant mordre ses assaillants, il lâche le papa de Pimpon, qui roule dans le fossé. Dans un nuage de poussière, le renard détale dans la forêt. « Hurrah !» crient tous les oiseaux. Alertée par toute cette agitation, voilà maman Joli-Trille qui accourt depuis son nid. « Mais enfin, que se passe-t-il ? Où est mon petit et mon mari ?» pépit-elle en reprenant son souffle. Non loin de là, Pimpon s'est approché de son papa qui ne bouge pas. « Je t'en prie, réveille-toi !» Un grand silence se fait dans l'assemblée. « Mon petit, » dit Big Balèze en prenant Pimpon sous son aile, « il va falloir être très courageux. Ton papa était un oiseau magnifique, un père exceptionnel, un compagnon. » C'est alors que notre petit oiseau a une idée. Le voilà qui prend une longue inspiration. «
crie-t-il de toutes ses forces. Papa Joli-Trille se réveille dans un sursaut. « Qu'est-ce que c'est? Une attaque? Un cyclone? Tout le monde dans les nids! Les femmes et les enfants d'abord !» clame-t-il en gesticulant dans tous les sens. « Mais non, papa, c'est moi, c'est Pimpon. Le renard a failli te dévorer tout cru. » Nom d'une plume de corbeau, c'est vrai, dit-il en reprenant ses esprits. Eh bien, fiston, je te dois une fière chandelle. Oh oui, ajoute sa compagne, si notre petit Pimpon n'avait pas prévenu tous nos amis, ça en serait fini de papa Joli-Trille. Eh bien, pour fêter ça, j'invite tout le monde à la maison, lance-t-il à ses compagnons. Quelle belle soirée! On chante, on danse, on rit sous la nuit étoilée. La forêt n'a jamais été aussi gaie. Au creux de son nid douillet, la famille Joli-Trille savoure ce doux moment de volupté. « Tu sais, papa, je te promets de faire des progrès pour mes cours de chant. »« N'y pense plus, mon petit Pimpon. J'ai été ridicule et puis, il n'y a pas que le chant dans la vie. »« Ça, c'est sûr, » rajoute madame Joli-Trille dans un rire. « Il y a des renards et des amis aussi. »